Siema moi drodzy, słuchajcie, zdaję sobie sprawę, że te światełko to nie jest najlepszy pomysł, bo przez to ISO się zmienia, bo ono się rozświetla bardziej, rozświetla mniej, także obraz robi się ciemniejszy i jaśniejszy, ale po prostu tak tą lampkę lubię, jest taka ładna, że nie sposób było jej nie oświecić do tego filmu. Krótka sprawa, słuchajcie, nie wiem jak to zleciało, nie wiem jak to się stało, że minęło tak mało czasu, ale jutro już zaczyna się IM. W zasadzie to rozgrywki eslowe. Sobota, niedziela, potem kolejny weekend za tydzień, a przy okazji mam tutaj paczkę Pixelboxa, którego sobie otworzymy i pogadamy i tak, że tak powiem, dwie pieczenie na jednym ogniu, żeby tego nie cudować, nie robić z tego dwóch materiałów osobnych, bo to nie ma generalnie sensu. Także słuchajcie, IM, jutro się zaczyna. Od razu kwestia tego typu, czy ja będę na IM-ie? Tak, będę. Będę jutro, czyli w sobotę, będę też w niedzielę, także jakby ktoś tam chciał zbić pionę czy coś, tylko proszę mnie nie bić, to na pewno będzie opcja mnie chycić. Jeżeli nie w ten weekend, to będę też w następny, pewnie we wszystkie 3 dni, pomimo że w ten drugi weekend to już mnie niewiele nie interesuje, a w zasadzie nic. A w ten weekend paradoksalnie interesuje mnie dużo, bo jeżeli by ktoś nie wiedział, to będzie grany PUBG. Tak, będą pierwszy raz na IM-ie rozgrywki w PUBG, PlayerUnknown's Battleground, i to jest pierwszy raz gra, to jest pierwsza gra na IM-ie, która mnie tak naprawdę interesuje, bo nigdy mnie nie interesował ani CS, ani LOL, ani Dota, ani w sumie nic. Także pierwszy raz z chęcią wejdę i coś sobie pooglądam. Jeżeli byście się zastanawiali, w jakich godzinach to będzie grane, to ja gdzieś tutaj wam wkleję taki terminarz godzin rozgrywek jutrzejszych w ten weekend i żebyście mogli sobie zobaczyć. Dobra, co mamy w Pixelboxie? Także IM wiecie, będzie można mnie tam chycić. Będzie też 3 marca w Cybermachinie w Katowicach taka impreza, gdzie będę ja i kilku innych streamerów, których na pewno kojarzycie. Oczywiście każdy będzie mógł tam przyjść, postawić piwo czy coś. O tym wszystkim będę informował na fanpage'u na Facebooku. Macie go podlinkowany pod spodem, także na pewno go znajdziecie. Tam będzie najważniejsze info, będę zdjęcia jakieś wrzucał, także obserwujcie. Po kolei. Słuchajcie, mamy Axa. Biały Ax generalnie. Nie wiem, czy tu kamera kurde wyostrzy, bo ustawiłem sobie automatyczną ostrość, która jest dobra jak się siedzi daleko, jak blisko to nie. W każdym razie, moi drodzy, biały Ax. Biały Ax jest o tyle zajebisty, że bardzo mi się design podoba od niego. Akurat używam też białego Axa, także kurde, fajnie, że jest, no spoko. Nie będę śmierdział. Będę ładnie pachniał na IM-ie przynajmniej. Co mamy dalej? O, mamy moi... Wiedzieli, co Niklausowi dać. Moi drodzy, szoty, to są chyba 50, o ile się nie mylę, z Hitmana. Coś pięknego, no. Generalnie z tego alkoholizmu nie wyjdę w życiu, szczególnie jeżeli takie rzeczy mi są podarowywane. No ale trudno. Co zrobić, no? Pić! Dalej co mamy? Jakaś naklejeczka, tu jakiś pin, to sobie go tam przypnę. Mycka. Nuke Cola. To jest takie modne, czy coś do tego? Tak się nosi na bogatym zachodzie? No dobra, niech będzie. Koszuleczka z... Ulala! Co to jest? In saving life since in Pan we trust. Ze wzorem takiej kury na patelni. Generalnie nie znam za bardzo motywu, ale jest bardzo spoko, bardzo mi się podoba. Darmowa koszulka zawsze spoko. Nie muszę kupować. Nie muszę kupować w każdym razie. I co? I figurka z Mortal Kombata pani Kitany. Graliście w Mortal Kombata? Ja Mortal Kombata ogrywałem bardzo dużo, takiego bardzo starego na tym. Na Pegasusie jeszcze, na Pegasusie, potem trochę na Xboxie 360 jak jeszcze miałem, potem jakoś odszedłem od tego, ale trochę generalnie był ogrywany. Także fajny Pixelbox, dzięki niemu będę modnie ubrany i nie będę śmierdział, będę miał w czym łazić i co najważniejsze, będę miał z czego pić. Także moi drodzy, no, kwestia AIM-owa
a tutaj jest Age 17+, to ja niestety jeszcze rok, zanim się tym pobawię, no ale trudno. Kwestia aimowa, że tak powiem, rozwiązana. Będzie można mnie spotkać, przybić se pionę, jak coś... Najbardziej mnie zawsze szokuje, jak ktoś daje coś do podpisania, na przykład koszulkę i jakieś pudełko z gry czy coś. Zawsze mi jest głupio, że ja mu to spaskudzę i tak się w ogóle dziwnie czuję, że coś piszę komuś o czymś i tak. No ale okej, co kto lubi. To by chyba było na tyle. Sprawa IEMA. Tutaj są 2 dni, w kolejnym tygodniu to są 3 dni, piątek, sobota, niedziela. Także dajcie znać, czy przybywacie, dajcie znać, co będziecie oglądać, na co czekacie. Ja na pewno tego PUBG'a chętnie pooglądam, bo no kurde, PUBG na takim wielkim ekranie. Nie wiem w ogóle dokładnie na jakiej zasadzie to będzie, w sensie jak będą podzielone teamy i tak dalej, jak to będzie wszystko funkcjonowało. Bardzo chętnie to sobie obejrzę. Będę z aparatem moim, na którym to nawet nagrywam w tym momencie. Także no cóż. Do zobaczenia, oczywiście w te dni będzie mniej streamów też na Twitchu, no bo będę w Katowicach przez większość dnia, ale to wszystko sobie nadrabimy. Dobrze, że jest ta przerwa tego tygodnia pomiędzy nimi, bo czuję, że moja wątroba by mogła nie wyrobić w takim trybie. No, to by było tyle ode mnie. Dzięki za uwagę. To był Pixelbox, moi drodzy, z miesiąca... Na pewno jakiegoś miesiąca, z miesiąca lutego, czyli jeszcze aktualny. No, także dziękuję moi drodzy za uwagę, bawcie się dobrze i do zobaczenia.